guhinduranya ibihingwa n'ibinyamisogwe. Abahinzi benshi bashingira ku nyungu bakura mu kugurisha imyaka y'ibinyampeke nk'umuceri, ibigori, ingano cyangwa amasaka. Ariko iyo abahinzi bahinga ibinyampeke ku murima umwe umwaka ku wundi, bigabanya intungagihingwa mu butaka bwabo. Mu gihe abahinzi baba bashaka inyungu muri buri gihembwe, bagomba guhuza ishoramari rirambuye risabwa kugira ngo ubutaka bugire ubuzima bwiza. هنشوف ان هو انتاجه بيقل، المحصول بتاعه ما بيجيبش زي اول سنه مثلا. hatabayeho guhinduranya ibihingwa, abahinzi babona umusaruro wabo ugabanuka. Mu gihe ikigunda n'indwara byiyongera, ubutaka buragunduka kandi abahinzi bazakenera abakozi b'inyongera kugira ngo bakureho ibigunda. Kugira ngo bagaruze ibyatanzwe kuri abo bakozi, bazakoresha imiti yo mu nganda. Mu by'ukuri byakabaye binahendutse, abahinzi bakabona umusaruro mwinshi ku giciro gito. Ariko kubera impamvu runaka mbona bakora ibinyuranye. Bahinga mu buryo bugabanya umusaruro wabo uko iminsi igenda iza. بيعمل العكس، بيزرع محصول بتكلفة أعلى بإنتاج أقل. Ikoresha cyane kandi ridakwiye ry'imiti y'ubuhinzi byangiza ubuzima bw'ubutaka n'ibibubamo, kandi bigashyira abahinzi mu madeni kuko bigabanya inyungu umwaka ku wundi. Niyo mpamvu muri Egiputa kimwe n'ibindi bihugu byinshi, guhinduranya ibihingwa mu murima byabaye ingirakamaro. طبعا القمح جدره ليفي، بتحس انه زي الالياف كده وعلى ما بيمشيش عمق اكتر في الارض. الفول بيوصل جدره ل 20 او 22، ممكن يقارب لحاجه 25 سم. البرسيم برضه جدره وتد بتلاقي لك رفيع كده ونازل في الارض عدل. Imizingano n'imito bitandukanye n'imizi y'ibishyimbo bya faba, ariko byo bikagira uburebure bwikubye kabiri. Ikindi kandi riserine cyangwa rifarifa na fenugreek bifite imizi miremire cyane kandi bishobora gukurura intungagihingwa mu bice byo hasi by'ubutaka bwawe. Iyo uteye ubwoko butandukanye bw'ibimera bifite imizi itandukanye, bifasha intungagihingwa gukoreshwa. فاحنا لما نزرع هنا السنه دي وتدي ونروح بعد كده السنه الجايه نزرع ليفي او نغير الوتدي مكان الليفي، بننوع الجذور في التربه ما تفضلش على جذر واحد، فكل المحاصيل بتستفاد من المكان من ورا بعضيها. هو الفول زرعه منتجه وزرعه كويسه وبتدي للارض. Ibishyimbo bya faba bitanga umusaruro cyane kandi bikungahaza ubutaka imyaka myinshi, kimwe na liserine. Ariko niba uteye ibihingwa bimwe umusaruro uzagabanuka. Mu itumba rimwe iyo wateye ibishyimbo bya faba, ugomba rero kubisimbuza ingano umwaka ukurikira. Hinduranya ibihingwa mu murima wawe kugira ngo bitange umusaruro mwiza. ومره فول لازم تنوعي في الارض. الارض ما تنفعش زرعه واحده كل سنه كل سنه. Mu gihe guhinduranya ibihingwa bigabanya ibigunda, udukoko n'indwara, gusimburanya n'ibinyamisogwe nabyo byongera intungagihingwa mu butaka bwawe. Ibinyamisogwe birimo ibihingwa nka risena cyangwa rufarufa, ibishyimbo bya faba, soya, rupine, inkori, fenugreek, ubunyobwa, amashaza ndetse na lettuce. Ibinyamisogwe bitanga azote yabyo kugira ngo bikure. Igishimishije kurushaho nuko birekura buhoro buhoro azote mu butaka binyuze mu mizi yabyo n'ibisigazwa by'ibihingwa iyo byasigaye mu murima. Bityo intungamubiri zasigaye mu butaka zishobora gukoreshwa n'ikindi gihingwa gikurikira. الفرق بان الارض الفول ده ارض باج عافيه. الفول ده هو فيه في نسره من تحت كده عباره عن عقد، دي عم تخص بأزوت في الارض. عم تقعد يسيب Iyo nsaruye ibishyimbo bya faba nsiga imizi mu butaka. Ibi biha ubutaka intungagihingwa ku bihingwa kandi bigahindura ubutaka. Iyo ugendagenda mu mirima y'ibigori byo mu cyi, ushobora kwibwira byoroshye umurima wari urimo ingano cyangwa ibishyimbo bya faba mu itumba. Ibigori byatewe nyuma yo gusarura ibishyimbo bya faba bigira ibiti bikomeye binini cyane n'amahundo manini. Usarura byinshi kandi byuzuza ubuziranenge ku giciro gito. Ibihingwa byose byatewe nyuma y'ibishyimbo bya faba bitanga umusaruro ushimishije. أرضه باج. الفول زمان كنا نقول الفول ده أرضه باج، نزرع مكانه أي محصول يجيب 100%. None kuki ibinyamisogwe bidasanzwe? Bitandukanye cyane n'ibindi bihingwa. Ibinyamisogwe bifatanya na bagiteri ziba mu butaka gutunganya azote iva mu kirere. Iyo imbuto z'ibinyamisogwe zimaze kumera, bagiteri yitwa rhizobium itangira ikora mu butaka. Zimuka zerekeza ku mizi iri kumera zikinjiramo. Kubera iyo mpamvu,
imizi y'ibinyamisogwe ikora udupfundo duto dufite ibara ry'iroza ryererutse, akaba ari naho izo bagiteri ziba. Mu gufata azote mu kirere, bagiteri zituma ubutaka burumbuka. Hag Sadik, umuhinzi mwimerera ubuzima bwe bwose, yaranduye kimwe mu bimera bye bya faba kugira ngo atwereke ayo mapfundo. فلاح ما يعرفش اما يعرف ان فيه دي عقد بكتيريه. abahinzi baramutse bamenya ibijyanye na bagiteri itunganya azote n'uburyo ifasha ubutaka bwabo babyishimira. Ibinyamisogwe bibungabunga uburumbuke bw'ubutaka kandi ntibyangiza ubutaka. Kubitera ubihinduranya n'ibihingwa bigabanya ibigunda. Iyo abahinzi bahora batera igihingwa kimwe byongera ibigunda n'indwara z'ubutaka. هيزود الحشائش يزود الافات داخل التربه. Niba ushaka gutera igihingwa cy'ibinyamisogwe, ugomba kubanza gusuzuma ibintu bike. Bwa mbere, menya neza ko ubutaka bwawe bukwiriye guhingwamo ibinyamisogwe. Ibihingwa by'ibinyamisogwe byose byumva umunyu. Noneho banza urebe nimba hari umunyu uri mu butaka bwawe cyangwa se mu mazi yawe yo kuhira. Cyane cyane amazi meza aba arimo umunyu. Cyangwa ushobora kubyibwira urebeye ku myaka yawe y'ibigori. Mu gihe ingano n'amasaka bishobora kwihanganira umunyu, ibigori bizakura gake kandi byumire mu butaka budakwiriye ibinyamisogwe. والله هو بالنسبة للأرض بيعتبر نبات الذرة كشاف. Kugira ngo umenye niba ubutaka bwawe bukwiranye n'ibinyamisogwe cyangwa bidakwiranye, ushobora kubibwirwa n'ubuzima bw'igihingwa cyawe cy'ikigori. Ibigori ni ikimenyetso cyiza cyerekana urugero rw'umunyu uri mu butaka. سليمة أو فيها أي حاجة. Icya kabiri, ku butaka butarimo ibinyamisogwe mbere, izo bagiteri zifite akamaro ntizishobora kuboneka mu butaka. Hatariho bagiteri, ibinyamisogwe bizakoresha azote yo mu butaka kandi ntibizayisubizamo. Ni byiza gutera imbuto y'igihingwa cy'ibinyamisogwe hamwe na bagiteri ya Rhizobium. Mu gihe imbuto zimera, bagiteri zinjira mu mizi mishya uko igenda ikura. Ushobora kugura imbuto irimo bagiteri ya Rhizobium ku maduka yanyu y'ubuhinzi. Mu gihe bagiteri zimwe zishobora gushyirwa ku bihingwa by'ibinyamisogwe bitandukanye, izindi bagiteri ziba zihariye kuri buri gihingwa. Hitamo bagiteri nziza ijyanye n'igihingwa ushaka guhinga. Igice cy'ikiro cya bagiteri kirahagije kuri 1/2 cya hegitari. Niba ubutaka bwawe ari umusenyi cyane, kuba kabiri ingano ya bagiteri. Bagiteri nyinshi zakozwe zigurishwa nk'ifu. Reba itariki zarangiriraho ku gikoresho zipakiyemo, kuko bagiteri zishobora kuba zarapfuye. Nk'uko bagiteri zakozwe zumva ubushyuhe cyane, bityo izuba ryinshi ryazica. Wite kuri bagiteri zakozwe zikomeze gukonja mu gihe cyo kuzitwara, kure y'ubushyuhe bwinshi cyangwa izuba ryinshi. Shyira za bagiteri ku mbuto zawe ku munsi wo kubiba. Uzakenera ibisukika bimatira nka morase cyangwa ubuki kugira ngo za bagiteri zimatire ku mbuto, cyangwa uvange ibikombe byinshi by'isukari muri litiro y'amazi kugira ngo bibe byinshi kandi bimatire. Ntuzakoresha amazi ya robine kuko chlorine irimo ishobora kwica bagiteri. Ku biro 10 by'imbuto, igikombe kimwe cy'ibisukika bimatira kirenze ibihagije. Igitekerezo ni ugushyira gusa agace gato ku mbuto zose. Ntuzigere ushyiraho ibisukika bimatira byinshi, cyangwa bitabaye ibyo bishobora gutuma imbuto zawe ziborera mu butaka. Buhoro buhoro, suka ifu ya bagiteri mu mbuto. Koresha amaboko yawe kugira ngo imbuto zose zigerweho. Niba kubw'impamvu iyo ari yo yose udashoboye gutera imbuto ako kanya, zimuriye mu gicucu hanyuma utwikirize shitingi. Rhizobium ni bagiteri ziba mu butaka, ku buryo guhura n'urumuri rw'izuba byazica. Umisha imbuto zawe ukoresheje umwuka, uzishyire mu gicucu hanyuma uzitere mu masaha 28. Nyuma yo gutera, uhira ubutaka bwawe neza, kuko imbuto y'ibinyamisogwe igomba kujya mu mazi neza kugira ngo imere. Noneho ni umwanya wo kureka bagiteri zigakora akazi kazo. Nyuma y'ibyumweru 4 kugeza ku 8, mu gihe ibihingwa by'ibinyamisogwe birabye, ya mapfundo atangira kugaragara. Ni ngombwa kuri iki cyiciro kugenzura niba bagiteri ya Rhizobium ikora. Randura ibimera 5 kugeza ku 10 mu bice bitandukanye by'umurima wawe. Hagomba kubaho byibura amapfundo 30 kuri buri gihingwa. Ariko kugira amapfundo gusa ntabwo byemeza ko bagiteri itunganya azote. Ugomba no kugenzura ibara riri imbere mu mapfundo. Uza buhoro buhoro ubutaka ku mizi hanyuma usatura amapfundo 2 kugeza kuri 3 kuri buri gihingwa. Bagiteri ziba zirimo gutunganya azote nimba imbere y'ipfundo ari iroza cyangwa umutuku. Ntihagomba kuba umweru. Mu gihe igihingwa cyawe kimaze kugira amapfundo meza,
bagiteri zishobora kubaho mu butaka imyaka 3 kugeza kuri 5. Ibyo ni mu gihe utakoresheje imiti iyo ari yo yose kandi ukarinda ubutaka bwawe neza. Mu buhinzi bw'umwimerere aho uhinga ibinyamisogwe bitandukanye, birashoboka ko usanga mu bwoko butandukanye bwa rhizobium buboneka mu butaka. Bamwe mu bahinzi b'umwimerere nabo bahinga ibinyamisogwe hamwe n'ibindi bihingwa ku murima umwe. Hano nateye inkori na anise kimwe iruhande rw'ikindi. Anise ni igihingwa cy'imiti, mu gihe inkori ari ibinyamisogwe bifata azote mu kirere bikayongera mu butaka. Ifasha ibimera bya anise ku ruhande rwazo kimwe n'ibihingwa bikurikira mu gihe cyo guhinduranya ibihingwa. Ibinyamisogwe bisiga bagiteri mu butaka zikomeza kuzamura uburumbuke. Reka dusubire mu byo twize. Guhinga igihingwa kimwe mu butaka umwaka ku wundi bizagabanya intungagihingwa mu butaka bwawe. Bizongera kandi ibigunda, udukoko n'indwara. Ibinyamisogwe ni ingenzi mu guhinduranya ibihingwa kuko bigabanya ibigunda kandi bikanakungahaza ubutaka bifatanyije na bagiteri itunganya azote mu butaka. Kugira ngo umenye neza ko ubutaka bwawe bufite bagiteri nziza, ushobora kugura bagiteri zakozwe za rhizobium. Rekera bagiteri ahantu hakonja kandi mu gicucu kugeza igihe witeguye gutera. Uzakenera ibisukika bimatira nka morasi cyangwa ubuki kugira ngo bagiteri zimatire ku mbuto. Umisha imbuto ukoresheje umwuka mu gicucu, hanyuma utere kuri uwo munsi. Randura witonze ibimera bimwe na bimwe mu gihe cyo kurabya, hanyuma usatura amapfundo witonze kugira ngo urebe ko imbere ari iroza cyangwa umutuku. Bagiteri ya rhizobium ishobora kubaho imyaka myinshi mu butaka bwawe. Ukeneye rero gushyira bagiteri ku gihingwa cy'ibinyamisogwe igihe cyose. Mu gushyiramo ibinyamisogwe mu guhinduranya ibihingwa, ushobora gukoresha umwimerere maze ukizera neza inyungu nyinshi ubu ngubu ndetse n'igihe kizaza.